pas. Ya. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Delapan. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Delapan. Dan ini ya, kanan. Misalnya, lurus. Oke, berarti. Yang lepas ini. Kalau bisa trapesius diangkat sedikit untuk mudahnya. Ya, kalau ada kebelan kita lihat dulu ya. Dan, ini aja. Kalau gini, hati gini. Kalau gini ya. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Check. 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 Check.
Cek. Sampai ya, sudah minum dulu.